Kak, tolong Kak, kato-kato motivasinyo. Adek baru ditinggalke cowok adek. Sakit nian Kak rasonyo. Ya Allah, alangke sakitnyo engkau mendewasakan aku. Eh, jijiknyo. Kau. Dek, please sadar diri, Dek. Buka mato kau. Lanang yang kau tangisi itu mirip copet di Pasar 16, Dek. Adek, kakak ado pantun buat kau, Dek. Dari kapas dijadike benang. Cakep. Dari benang dijadike kain. Cakep. Yang sudah lepas jangan dikenang. Cakep. Lebih baik cari yang lain. Meledak. Di sini nggak ada janda, mukadam. Nggak ada janda ya? Nggak ada.